Ah, tu dah baru juo. Rakik baru, Bang? Yo. Kapal masuak, Bang? Ka rumah juo. Ah, ka rumah juo, apo juo? Ah, juragan juo. Oh, yang apo, ka mano, Bang, namo, Bang? Jando-jando, Bang? Ah, yo, jando. Ah, pasang mano? Ramo-ramo lah ko. Jo lah, baru ni. Jo, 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 jo. Go. Eh, baru naik. Langsung putus. A few moments later. Ah, bos sompeang. Iyo. Ah, Cubadak jo. Cubadak, Cubadak. Murai Cubadak. Iyo, Murai Cubadak. Ah, Uda Ambon kini ko. Ah, Uda ko, ah? Uda ko. Ah, Cubadak Ambon, yo? Cubadak Ambon. Ko tu kuniang, mah. Ah. Tu kuniang sompeang, Uda. Sompeang kuniang. Yo. Kuniang Tanah Pera tu. Tanah Pera, hadir. Iyo, bakumpua sado susu Kota Padang sado, ah. Ah, iko ko Juragan RC tapi. Ah, tu nan wajah ndak punyo cita. Ah, sip, mantap. Aku manusia ndak punyo cita-cita. Iyo, dah. Ai, cita-cita jo tu baru masuak jo, ah. Jo, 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 jo. Apak ko tu mekanik tu, yo. Ko masuak mereng jo. Iyo. Jo, ah, tu dah baru jo, ah. Rakik baru, Pak? Yo. Apak masuak, Pak? Aku tuan rumah jo, ah. Ah, ko tu rumah ajo, apo ajo, ah, juragan ajo. Oh, yang apo ko mano, Pak, namo ko? Ah, ah. Jando-jando ko, Pak? Ah, iyo, jando. Ah, ah, pasangan ah. Suko bana, Pak. Iyo, lah jando tu. Lah indak. Nah. Pak, ma jando, Pak? Anak sampian aniang tu, ha, ajo tanyo dah tu. Oh, itunyo tadi tu. Ah, iyo. Oh, iko sponsor, Pak, yo? Iyo. Tu kru itu, jo. Jando, jando, mantap. Weh, slow, cok. Yo. Kayak. Ah, harus dah. Ada syuting, mah. Ah. Iyo, mah. Jo, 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 yang naik ke ateh tu, turun lah. Iyo, iyo, iyo. Kalau lah sudah masuak, lah layang. Suruh bagi cerita dari mati, liang masuak kecil apo. Sip. Jadi apo? Sebelah kiri. Oren bis. Ping, Tanah Nan Pera. Tadi buka je. Ai. Buka. Gasnyo lah, toke ni, Jo. Ko toke gas, yo, LPG 5 kilo ko. Yo, jadi panitia lah layang sakini ni, Jo. Oh, mungkin labiah gadang, mungkin panitia dapek. Ai, iyolah. Sahari dapek 600 ribu. 600 ribu sahari. Yo. Kurang nol ciek. Ayo, 60 ribu. Lah, iyo, Jo. Ah, ini ada. Mantap, Uda yang Uda, eh. Oh, Uda Junet, Jo. Uda Junet. Yo, yo. Kalau bara kali dapek manang lalayang caliak api ko, Da? Caliak api di tanah di siko? Yo. Lapan kali. Lapan kali dah manang. Lah lapan kali siko? Alah, Jo. Oh iyo, takijuah Jo mah. Ajo mah. Lah lapan kali sajo baru tahu kini urang. Oh, iyolah, Jo. Dah sabulan buka siko mah, Jo. Ajo cek pulang kampuang. Iyo, batua. Apo tipe layang-layang naiak ko, Da? Tipe layang bamanuang. Tipe layang bamanuang namo itu, yo. Berarti angin santai, mah. Santai, yo, mah. Eh, ndak bagoyang kalau ndak ado angin, nah? Ndak ado angin, ndak bagoyang. Lai goyang, eh? Oh, iyo. Cak. Dari apo? Kalau ndak ado angin, salayang sadolah goyang. Dari apo bahannyo, Pak Junet? Dari kayu. Kayu? Enam. Ya. Apo kayu tu? Pasti enam tu. Maranti. Maranti, ah. Lai ndak rasio lah kayu, Pak? Ah, ndak. Oh, ado rasio kayu. Ma tawon ko bawa dari kampuang kayu asli tu, eh? Ado, ado, eh. Ah, alah, tanyo-tanyo namonyo. Ndak, Pak, ko kecek, Pak Junet, ko kecek, buek layang ko proses lamo. Iyo, tu tanyo. Pakai kumayan. Pakai kumayan, iyo. Kumayan, tanyo kumayan. Ah, itulah. Ndak ado urang jua, tak indak kumayan. Oke, ko. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Yolah, sukses buat Pak Junet, timnyo. Caliak api, ya, Pak, ya? Di ma base camp, ya? Rumah Makan Sari Bunga, bisuak Ajo pai makan lamak situ. Boleh baru lamak, Jo. Beko bisa yo tibo, Jo. Ah, iyolah. Baduan ulang tahun, Jo, mah. Mantap. Iyolah. Kalau manang ko, banu biaso mah, balanjo biaso mah, nah. Bara ukuran layang, Da? Hah? 280, eh. Banang, eh, banang, eh? Banang, eh, 50, 50 kilo. Baca. Bis tandan hitam. Masuak tu mah, yo. Deh. Iko mekanik kan, ah? Sia namo mekanik ko, Da? Labai. Yo, sakti mekanik. Sopir sabananyo hebat ko, nah. Iyo, nyo pandai maatur kapalo layang.